Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Non-nangke leji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election along APHLC asong pentami bangso election along kachepati mati Karjab Dunji Atumaphan APHLC mephu John Ingti Kathar pen tiket alu penangan a constituency Atumaphan Pipajir Pontanglu Son sila khake thom Chinthong constituency pen CM Terona Phansi MAC Karjab Dunji Aphan Ingbai Pontanglu Lakha Trok Bithung Reng Thama constituency pen Bikram Hanse Lakha Troksi Kopili constituency pen Kursing Timung Lakha Nergep Hamren constituency pen Angtong Ingti Kathar Lakha Kep Hawar Kehat constituency pen Sangpi Purnima Ing Hipi Lakha Krehini Phuloni constituency pen Dhoniram Timung Lakha Kreke Thom Langhin constituency pen Sarmung Rongphar Lakha Kre Plikor Kanthi constituency pen Daniel Terong Lakha Kre Phopen Ruby Singh Ronghang Lakha Kre Troxy Nomati constituency pen Suren Kramsa Lakha Kre Narkep Lumbajong pen Rajen Timung Lakhai Koi Singhason constituency pen APHLC mephu John Ingti Kathar Lakhai Inkoraisi Borjan pen Sangpi Martina Ingti Kathar pi Lapen Lakhai Inkora Hini Sarupathar constituency pen Bapuram Terang Atumsi APHLC asong pen MAC Kangwai along Kachepati Dunji Aphan Pangdak Pontanglu Lapen Bang Kre Hini Aphan Aruni Phai Kre Sirkep Arnisi Pangdak Ponthuji Pusi Nilitum Pherangke pen Birta Nangpali Klurdung ahawar arat towar kahino pen ajok kedam kebang kisung ke phonang Bangso towar laki lakha kresi langpher constituency ke parlo volongko maji pen kahelo kilometer inko rapho Klurdung ahawar aratatum towar kahino pen ajok kedam kebang kisung ke phonang Bangso towar becheng barla apora hutlote langbung lang plet side dong plet dongbok gari motor sitami pon un e Pinpur में बैंगसो तोवार लाकी फोंगलोक पेट ऑटो स्टैंड पेन लामडिंग रोड अन कचेलेंग अतोवारलो बम सितामी ला बैंगसो तोवार फोंगलोक पेट ऑटो स्टैंड पेन जिला सोआ हिथी आंसी कासिलाम इंगटन पन इककलो ला बैंगसो तोवार कासिमार पन लाके आबारिम एमएसी रामसिंह तिमुंग असोपो चुनबांग तिमुंग आमेन पेंसी क्लेमलो Klurdung ahawar adatatum ningkache theklong Ramsing Timong aphan BJP pen langpher constituency along chotoi dunlo lapen pahai dunlo Tangte alang lipan MAC pahay dun et api kopi apot sineli tum Klurdung ahawar arat akisong pen nang pajok pon thekthedetlo pipot sinon puwanta Klurdung atowar nang selam pipon pedetlo pusi Klurdung aratatum arjupon Jong sinon puthot alang li jong si BJP pen MAC ticket chelong ponthu pulotangte labangso Klurdung atowar monsam pen nang selam pipon vek nangji pusi hawar aratatum pet choning ripon Nilitum Klurdung arat akisung ko anlone kache tong bangso atowar kaheno ajoyne penang an sochopat he akeso hospital along kache ponangji sitami bangso atowar barla porahu chepon un e la bangso atowar kaheno pen ajok kopmat neke towar kaheno pen ajok towar ebeng ki thige jang abangta kisung chetong pon nanglo lake Klurdung kacheleng atowar kaheno ajok pu pherangke athengno pachini pon volongko maji pen mukrang terang Karbi Anglong News অঞ্চলত কুলুডুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত আমি বসবাস কৰোঁ এই অঞ্চলত আমাৰ ৰাস্তা পদূলি বহুত অসুবিধা এই আপোনালোকে এই আমি বৰ্তমান যিটো ৰাস্তাত আমি থিয় হৈ আছোঁ এই ৰাস্তাৰ পৰিৱেশ আপোনালোকে নিউজৰ জৰিয়তে আপোনালোকক মই আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ যিহেতু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আমাৰ MAC বা MLA বা মন্ত্ৰীসকলক মই অনুৰোধ কৰিম আহ্বান কৰিম যাতে আমাৰ বকলিয়াৰ পৰা কুলুডুং অহা ৰাস্তা বহুত দুৰ্ভোগ অৱস্থা হৈ আছে সেই গতিকে আপোনালোক অতি সোনকালে এই আমাৰ কুলুডুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত বসবাস কৰা ৰাইজক উপকৃত কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ লগতে আকৌ মই এইটো আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ যেহেতু আমাৰ এই জিলাংছ কুলুডুং আপোনাৰ আমবাৰী আৰু আপোনাৰ টেৰাংবস্তি এই অঞ্চলৰ ৰাইজে আমাৰ সাপ্তাহিক বজাৰ লালমাটি হজাই জিলাৰ লালমাটি সাপ্তাহিক বজাৰত তেওঁলোকে বজাৰ কৰে সেই গতিকে এই বজাৰৰ কাকিনালা বুলি কোৱা এটা নলা আছে এই নলাত এটা আমাৰ অত্যন্ত জৰুৰী এটা আপোনাৰ মিনি ব্ৰিজ হ'লে আমাক প্ৰয়োজন হৈ আছে সেই গতিকে তেওঁলোকে ইয়াত গোটেই বছৰ খেতি ফচল কৰে কিন্তু তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ বজাৰ ঘাট নাই সেই গতিকে তেওঁলোকে এই আমাৰ হজাই জিলা যিহেতু লাগি থকা অঞ্চলত এটা সাপ্তাহিক Nilip constituency pen Dr. Mongwe Rongpi aphan BJP atiket pipedet nangji pusi Nilip along BJP claim bangatum cepak lang pon
alangli tumpen ke jong pona tengke alangli mong verong pia phan kelang selet kali lapen BJP asong aphan kelang selet puta kali athe jong si nilip along doctor mong verong pia phan de parjap pulotang te nilip along ke BJP remdet ji pusi DPC ke asai hemalong pherang ke amai kang ni ahut jaipon lasi nilip along ahe marit kedo kethir tang atuma phansi BJP pen ticket pinang ji athe hudak arat akisung abang chechini po pusi pherang ke amai along jaipon han ke phanang kok pe mate press release ni tum tim ni mate ni tum nilip arak a hin ben press release pinang kok bang ke athe chetham nam mate isi ningjuk me melam no je nilitum labang so ambang phukang wai election atomon kadlong pen je prayatum ang tan pen nilip ha waralong সুবিধা নাং এনজি আলি নাং চু এনজি আফান কদা ইলেকশন নাং থুরজি ক্যান্ডিডেট নাং কেমানজি আফান মানে কাবর ই তুম দো লাসোলাম না দিলং বেজিনি তুম নিলি বারা তুম থুরপা মাতে নিলি সিনিয়র লিডার্স তুম থুরপা সি নিলি তুম চিংওয়াই নো আসিলা বাংকে জক চেদেজি আথে নিলি তুম নিলি নিকান পান পেন nei নিকান ইনকয় রাখো আংবং নিলি তুম la puson mesena leader ching wai long ni mate la pus mesen ar pu kilong nun di pena job ni tum ni pa phi hup ke kar biang ngo ara ta chini lo asona thak si pini non ako ar du long lo isi ningoi me mate ning isi sentimentally alam ason no je ke dam tang ning ni phai cricket home April May 13 ani ke hai mong berong pi BJP pa okdon si puthot nilim a constituency pen MAC a ticket na cha hangdun pabiota ke long pen pinang arata tum ani oilo pen leader to mani oilo the ala dak ke klem chi padu katu pinang na tum do morni si alang ni tum ta puson ahubidha long nun ra MAC election pathudun pen hai do na me thang long ri long pat ka che langi phan ani ke the tum do pi la so ko chi ini ning oi ning jang je ason che thanang kok lo la sini tum na bangnang to media ahin pen ka chunri kang tung central government BJP government la pen da state BJP government la to man chunri kang tung mang lo jate jen hadak local a candidate aphan mathara nili parar aphan mathara nili local candidate aphan pi han chunri lo apuson ni tum mathara pini jong si pini akai mong wi rong pi phan candidate ni tum deng lok ko son thaksi non ni tum ke thurdilang au we kimi tum ta la puson politics eklania phan ni ke hang tum do rat aphan hawar paching thur phan ni ni hang tum do asi hala tum stame discourage deprive ko la ni tum mathada asi na tum phan chuniri lo adoka be media kote machiniri lo la bangso birta kar biang mong adang thebi pachatak damla so putha jate angtan pen candidate na place le deji phansi nitum senior authority person numhanta chuniri lo new face ija course ame nili barat phan matha ala dak jitun ki amehang mane non ki hangdunmi na youth ahin pen ticket ke hang tum bang ke thom pi do lasi hala ke dam tang ju non mane existing kunang kok ko petrolong pi pen mongwelong pi pen apa det ladak bang thong pi kang dum dolang lasi bang thong piang pong mapak han sisteme la tumang pong hale ticket pi sonte pusi ni tum chuni rilo pen pilote ni tum 100% hadak BJP sarkar hai vekji pen ni tum thur paksi chitok pet si kam claim kon si la bang so candidate han bahai kon ko si chichak lo aphan personally pini tum intention pini ning oi balam tawe ako democracy right aten pen Indian citizenship ke no hokta India Bharat angbong kangbong ke election ticket ta hanglong pen thorlo asolam ta nili tum chini te boy pitch ta me alangli jituni ki ha bihek pen nili tum hada kisum kitu chini pen pen ako langli family background hada hang ave pen aposi hadak alang ni phan pathur lo plote ni tum BJP government phan sarkar phan kaching hona join ni pensi ni tum alang ni phan kipu bangke alang ni phan silang sida teli posta memo remdeji wala masin tumat kadam
pen ako mo nang so lam bang ke ni tum non tingwai pon bom po athe non ke ticket pi piji pini ne ani sing ni dolang bos ni tum la tingwai pon bom po sita ethe lam bang ke jong si aban la pen mong werong pi phan pi lo ploten ni tum ya silidar hoi pen ta cherap dun notak ji pen mo alang phan dak candidate pidet pen mo rem der lo ploten mo ni tum tim ni lip ba ni tum ni lip leader sam phan ke duk pilong lip usi than bachin no Nilip along ahe marit ke dowek abang phua phansi BJP pen ticket pi ponnangji pusi Nilip BJP founder Mr. Zakanias Taro lapen ari sang huatum tami hangpon. Nilip along pen BJP a ticket ke hangatum dopik lapen labang soang bong pen Nilip along ahe marit ke do lapen voter ID ke do klong abang phua phansi BJP pen ticket pivek nangji pusi pherang ke amai along jaipon. Jong si BJP ke ja ke the ki ding atum Nilipen ang tanamunit aphan MSC ticket pidet pulotang te Nilip along BJP ke haiji kalisi ke parlin thurong poputa jongpon. Lapen lokela munit aphan le BJP pen ticket pipon pulotang te ong dung pen Nilip along BJP ke hai popusi ning ke thepen pherang ke amai along ning jepon. Ekedam tanga poran tame nilitum Nilip along isi hini social media alam the penapot penangana tum kece than penangan tum kecil putot dulu, maksud me non an ki juda poro, mate non labang soal ingkan emisi kileki non nang kileji dog hot, nile tum aku pini nile tum press meet apan hang pen nile tum kecil tanang kau kalam the banggal hello, nili belong, nile tum kai kita me ki messenger fansi mat apon, nile tum puriar hoya lama thate, lapen nile tum jati lama thate, lapen nile tum ke thek, lapen akilu, akidu ke plan. Lai hoi lam ni tu mat hate kado kaweta me isipet lapen chingphur nangji lapen kado kaweta me ring rapen nangji pusi nile tum ke matha pipot ma protang te nile belong te kaching thodun ke pa pinai pusi kado kaweta me angkang pi kar benglong arat me chini pame son thotsi ladak ni lipke ajati tin tame nile tum dora pet side na soposi pini nile tum ko chuning rinang ko kalam the bangal hello nile tum non ke bangji MSC kilik along ke cepati do yupa nilipen MSC tiket dabidara tum do bondo mela anang bong pen stame nilitum ai hin pen ninga klong pen ke chuniri ponalam the bangal halo nilitum nilip constituency along a hemarit ke do mate nilip constituency along ke do thiba bang thu nilip constituency amune binong pansi tiket bangke pipon vek nangji pusi nilitum ai hin pen chuniri pono pen patale dagyongsi kumani yung si ako na ni pen yung sila dak tikera phan dak nile bang nang to joilo prodang te ladak non ke dutang angbong pen antame BJP party long na so sa apatoraji na pen ke hai pon ki mesoposi nile tum isi ka phiredam mate isi ending dugdam bang halo jong si nile balong BJP party teme kumane phan jong si nile balong candidate nang pilok prodang te ladak abang ke ki claim ke dam ya phan akatiku grokokji lapen ke hai deje phan me awar sayave bod me nile tum nili palong ke doklong atum nili pen madu se tame ticket ke hai nona bang phanjong si labang so ticket pipon lo prodang te nili pen non ke bang ji election tame MSC election tame mesen resort pidun thekji lapen